Mugusie umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Kigima umwanchi omuriria wigitaseni kiandizi chivine mambingia nende tokumira na asomoro belio wensa kia bono mambia no basemele kwa nimna kwa biri gukubuka bya ngwabu atobo tuko boro bya kwa biri kugutwara chinga kichingia kutobe togotikana litkolie igoro guika mambia yabonega good morning boka somoro beli wensa kia bono mambia sanga na intweto manyenga yokubwatia omoro beli koru anyambono erobere koboka onye mbono gendrete kuyariga ngosoka kumwabo mwanchi murigeria ainaro tukanite koigwa emambia yabonega ekero chiristaliki isato chomutenyo kianda omwaka bwechiri bubere 2024 mashabiki yonsi nigoto kubariga ni bene mosaso morobelio yiga erinde tusanga asubwamo tubamanye na regerete gokorekana ase orogongo rwabusi Alano mwanchi murigeria litkwirigaria Jumanne nitugoto kumurikira amangana arengete obochenu Egogekoraga ensa moneno suya bono mambia nduchikoba tokumira na no mugeni tubili tkulia rero itarabe tugosanga nere amangi gamashabiki yonsi koruchi county chonse 45 ni goto kubariga ni bene asumuro bili bwensa kya bono mambi gumwanchi muri tomanyingo noruchinga abana babiri baguchaka kuira na chiskuru bene back to school second edition mbono yabeire kego chaka omwanchi muri gopini location yago Wetre namba yesimu ya 0792192834 otomanyasa kubwati umorobeli koru naboigo mbara bibali okuganiria litko ligi ya boigo so sensemeri mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Iretere nenkerubo Frida Nulio kwa nekebuna chibicha niliogiria kukira sole asinchile ya bene nerenya nchama Abigail. Na nchenkoro kwa Job Maangi kiko igure nga mariogia ya abeire gagosoa ase mbeo manyanga omoroberio bwensakia obeire gogo chaka boka soa ime yomoroberio bwensakia turoyo mo turababere tobe tokoba riboa elimo ase emambi ya abono amashabike ito onsi korua ase county ya Kisii, county ya Nyamira, county area ya Kisumu, Migori, Homa Bay, mwensi so ime moroberio bwensa kia tokwa mgo county ya Narok, Nakuru, muchomo nene bwensi ya Kenya, Nairobi. Mwensi soa ime yomoroberio bwensa kia toka sinse chiriche isiko tukwata mashabiki tukurua senseria ya America, Canada. Enseria America ni matenga lituko liarero iyueri Jumatatu wa senseria America kolinda iga lituko Jumanne ni ego mwabeire mogo chengera lituko linene lyabakoli emeremo asematenga abange baino moikerane tiemeremo nigo mwarenge asomotimoko kolende imense icho Kenya nigo tuabere kibago bono igambono tuabokire kolende igoro ne kibago tuarenge ndorigo chengere tukire kolende mwensi so ime omoroberio bwensa kia stora togomanya entune ntangani ali abeire gako enekigwa tukubeke boronge naye omanyenga naralia yagandrete ase orogongo rwagusi entunda ya kabere tobe togosoa ase ensemo elia erengete amagazeti nentunda ya gatatu tobe tokumurikira amangana alia tobe tokusangana omugeni ito asemambi abono turabe toko kwanera anemono amangana alia yogwa kwa korondo ndometinga kero muntu bono obeire gakobanga no murundi endege
kurende ndege kie tali ndege elia egotoka sebitivye chindege ndege nere achira sisimi abasabange basirira abu mbarwa babere bagusira samangana yokobeka chibet mbarwa babere bagusira samangana alenge to waka chikadi mwensi ndobe to kukwanira anene mono igoromu chando oboko akakorondo mboko nkyobo okoba gokoleta ase obogima bwao ase igo mwensi aseriboa elimo so asumurubirio bwensakia obeire gogo chaka bene sangana intuitira senchira yomtandao o Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na bwigitira asumtando ito www.ndizitv.net tubuatie asechinsa emerongevere nanye amatuko atano nabere ye wiki nambete SMS 0792 192 kulendo mwanchu mwari Ndizi TV bunabotambe tutaraba tugo chakali tuko niko tokora soma lingana lianya sae ekibungo kiri tuko bunage koletwa sole numurubirio wensakia mwanchu mwari ya Ndizi TV mambia bwani kotora toko soma kurwa sege tabu kia Yoshua emerongevere nemo ekingese kemerongo ene na isana tabanga na bomo nene aikerane tie chira chiaye chionsi chingi ya echia balirete abaisiriairi elinde teri etaikiranete eira tiyo etabete gegwikerana ekyo nekibungo kiri tuko bunakiaretirwa sole numurubirio wensakia omwanchu murelia Ndizi TV nigo elingana ya sare okwanera anmono Abaisraeli bako ira ense eria anemone okwanera ense eria nyasaye beteka kubalira eira ense eria ya Kanani bakaba ochaka kuragwa no musombo nyasaye Musa kodene Musa tabeti gago ikirania ase ense eria ya Kanani kubwate kananga nelinga atabete gako moigwira nyasaye akabanga gao tebigunga akelige naliri alikwanire era akalikongonta ne nyimbo yatia mangana iretenga nyasaye akabanga gako gechugwa na Musa na ndi Musa gabwate oborobore igoro kigima oyo wata nonyanga na mangana ali nyasaye beteka kumwa agayakeranse amachikali akayakeranse kubwate kananga nokugecho kuleni nyasaye aka omosomba onyasaye Yoshua libagali abene liyo wakoba abana baisraeli goika ase ense elia yo mwando ense elia ya Kanani ani nyasaye kera betako bali bagali abene goika ense elia Kanani ni gonya sa eburo mwegenwa abete gago ikirania chira chonsipi abete gako baliera na ende ebugote banga ende teri etaikiranete igo irate yo etabete yo ikirana asigi mambya bono mwanchu mwelia Ndizi TV ngote binganya sa nabwate omoroberium ya ase obogima bwao korabe ukobwatia amangana alia abeire gago koliera wetera seringana liae korabe goko bwatia amachiko aye nabe gako enekinga obeire gako obanga obeire gago ikirania eira elia abete gago toliera ase lingana liae asigo mwanchu Ndizi TV okunako soma kwimambia bano gokote binga twaro gosemelinga koenda tukumubwati nyasaye kora motabere nyasaye nakobwatia amachiko aye chira chionsu pia betaka toliera ase lingana liae nchibe chigo ikirana ase obugima bwao okunako soma kwimambi yabono wakire buya jabo na kimambia ere mambiane lena bere na maisugusugo kibose ya kigima nkikibe baada ya kukula school fees back to school na batebi koru primary tikwanya gosoma Frida bono lende mangana kya azomurobeli wensa kindo chinga naye nkonya kunyoro lenga nemo kolende na ki ekonyale kana ngagotebi nga chinga kichya primary okali ogakora primary ogakora taibo ekaigoro naende secondary kwa mwete naende okali ono mete chibese chi job chibwa tamatemo to ko gacha besa nyumba to ko beka bese mpesa nse to tebo ka ni school fees ngyo taka ndete school fees ngo nale ko list rasira lenda
na tigetinga ngaki oseni ndute na chinya ko ichulira naga bosenchimente kane aragia nganyore chiapunguzete all right kolende tali abie abayiboli na abange tuko wengi babeire bakonyora chinga kichinkongo yenko gwatekananga nonyanga ekeroko ba gukurigereria maite konyora umugiro yo chakere koba osoire wiki ya kabere ni wiki ya kabere konyora osoire na ende ndoro chinga kochakera litukolia Jumamosi Jumapili abana konyora bachakire kwera ndigunga actually mune school ya Jomo Kenyatta imemo chona akuru ni goli tukoli goraba ibuli batebe tubachikoya abana babo bakaira nanga ende school nere achuka girls nero bakabanga bakogenda nkanaro aseigo tali habieka mate chidalili na ende njera boro kibata banga mtafunzo na ulimwengu na nabo moiboli okobwanga na ala kolena na bia kabeire tali ogwanja goito aboro kia intuna batue bangete by the way ntwali ngeta yale wakane school fees ekiagera ntwa mete ngachi school engake cyale koyuro wano ayiga ninu mwatolenterera iko kababa toyereru wakachinga kichito konyora chibesa abatamu etalilio kababa toyereru buna aborokia maitenga bune serikali abayotia machiko nga onyo mwana wikaye gwe certificate matuka kale buna aborokie bakabwatire chi certificate chibara chitalira ko mwana ko school fees ko bwate kana no chika gwe serikali oni tamu wikamu wakane chibesa chonse ane mono mwana onye kale form 4 Frida no bwate ketiro baba sakwira ni abana ba form 4 ngabaido inga kinchiyo batigala ti motenyo yo mubuka bachake kuikara school fees era nkyo kanitia kanu Frida school fees ya tiga bakanye certificate kala ushiko correct clearance serikali nja etiri chiko nga Frida omwana egwe certificate omwana kwanda se akwanda so modio uselera ko dokunga amalida na bakali kolera mbono ndo wato mo DCC tukatwara noyo onomoke oyo akwanda ali aguli jirube usikurwa se abisi yechisebe kera achire school ya Frida to kwana kende omuli naye wachireka iwa boro ketia baba batare by the way chirchinge chirato kento na bayiboli na chichitora abaye yona ndento nyora ngabana bayikire school na inde bachake koirani na inu mwara mabere chinga kya bana babeire nkane chinga kichintambe ange metenye be babere chinga ki Frida choko lige school fees yango de abana kanye kera barenga okoragira guka bali tabage school fees bakabagetanye bakagera tokatwara madeni manyanga Frida abuna bako ngutocha tuetera 90 access abali ma school igo kolende enganando chinga ere yengencha simambya bono nilinga tiga baiboli ni chi school echi batwaro kuiwanana ayakoko obu mwana ogucha school nyuma to wat school fees mokoba mbake school tebyo mworo kinga kero motinyi nimbe ngwa kana igaiga wikera nkolenga chibese otwaro moroberio na ende onyo muiboli ko bwate bituma ndo ugasimegete nyoko bwate chinko twaro kwigona na school chisukute twaro kwigona na baiboli baikera ni chinchira baraba kwene kinga babere bakonya bana aba mbaba otigaranka kubwatikananga nogo burwa gwe school fees baite nende ngonyoroli ngaboro kyambara roba gutuma abana nka okonyare distance ire ntambe umwana utimeka na affair yiri bweyemo komenya kwebuli iri bweyeme yegocha nakoirana njali guisana twaka school fees ejo at least epungwe ndiko na bali mu gutuma abananka mwara aliye na inu distance mwara confirm ko ruasaba iboli because na chachenga onye besa chiri nchiyo mwaiwana na baiboli mwana na chinga kina na ki ikali tukogetera bakonya na nyolje mbengo tumakende enda abana bande bacha bose banyoru kwanyora na ende gukumwira ninka mwana ikire skuru nga mobegeta segita kino nga mwana tari gwetani saa 11 tarase skuru me umwana umanya gocha saa 11 na dakika 10 ande Frida mwana umanya kwa mwira ninka tima to score bikole byase chiskuru birorire baide twara umirane na abaro kegwa abanyaruka bakwira nanka chinsa chierete umaito mwana uchiotanga ngais eparaga lipara nero metene bwatama ngana mangi mwana ulikende kebeke komobera nchiraga ali na bekole ntobo kungunonya goikase chiskuru igo chiskuru anene mwara alieli abana abanyaruka kwanza kolende Frida tima dinga ngwaro choko gam ukona chakwaro tuneke kigambero nkabete kuruko gambe ukona changa maete to abeto koranga basti chiskuru cheju tumekwa anemono ase okonya abantu kogenda matanga kobwateke geni
kwaba go book school egali bus school kwaba kogenda kobwate graduation kwa book bus yekenyoro kia inalia kwaba kuli abantu igemeyega yabuchire kole ne bone kigambero nkiarwete nga bono kurubon ngale rikera abege konyoro mubasukana naende onyetiale gutumika asa mangana arengete chisemi chia abana be skuru eli nigo nonyanga amangana ali gochugwaka no skuru kendo ki insurance mutachikonyora tima dinga kerengel kyankirikike by the way abo aromba consider tibinto binge ekyagera ngokonyora chibasi echi nachibwate engencho kubuguli abantu abange capacity yabo nenyinge ndebinto tekubuguli abantu ekenyoro nonye 50 chini sanire ngoro chenda condition abantu bali bamanya boisana akonyora nga ebasi ngo prefer ko ire basi at least basi ye school na bachibu na babantu baboisana amagari lakini korende umaite gutange emebasokano goyetanga talinga lazima ubuguli umuntu bwekenyoro gose ubuguli abantu bekanisa bamanya konyoro mu basokano gwetane gwetere galiri abakonyana ne function bakire function ye school banyoro mu basokano igo mbagwenete kuligia chinchira chingia cyugutanga emebasokano ye chipara andekero kuligereria bono chibasi chiri by the way chabere chigokonya ase binyoro anene chinga kichya matanga anene chinga kichemeyega akonyaranga bakonda bakondisha ine nchira yemona ere basi iri yakorete ninga ase skuru eri ase kolende Frida chibasi ne chinyinge chiro njasira tebenga ematatu nigera abe geko banga nige matatu era orabo ligichini matatu chinyinge rihange basi Frida bona chibesa chiri kwaza wakana si matatu echi akana se bus mwatumikire chibasi ya school bobe yakobore mwachitumikire bobe basi buna Jamiri Express okonyaranga ekubuguli abantu guchi Nairobi oro chinotene niye egali kubuguli abantu guchi Nairobi ritukeringa oyakanenga nabante ekorusi korukeroka gochia sense meli gosengo chi gesusurugoro ekikubuguli abantu guchira kubaira matanga nonyale gwakana ebasi ritukeri because omanyana erakurigirira naki efaida ngorosi yabantu bakubuguri gochi Nairobi kwenda gochi Nairobi koirana kuru Nairobi nereye onyare go bakana oma tekero kumbeka libori bunelio nchomo nyene kina twaro moyego yinabona nyare gwakana tokumanyira kole ndasinga kicyabone engana togurwanera chibasi echi neke skuru chibasi echi kole chitume kuna abana be skuru kolende bono mwatwalire meyege mengi ndora kana matanga lakini meyega nena atabire ngambaka kero ko ndobware akero ko obubukima kwabuguli abangina bonsi bekenyoro kugiche basi mwagoranga basi ya basi yesu kwani basi ngiyago litwekore ekubuguli abantu anye skuru tebwati meyega bono buna kaige third term meyega te yorores activity nyingi nchi ye skuru anye drama festival nduakora anye nechigo soli chiengoyo nduakora anye nama minyoko nduakora otete kwante job basi eri netuliye gali skuru mpaka kabo se next year kabo se numutinyo gatatokana abanya kenyoro mwachitumikire bobe monto kwa basi eri nande kwa Frida kwa mwawe basi eri nande mwaja gusabe principal mabuta bakonga iboranya principal kagwa to kubwago gokonye kanga kwanyike ige mutegetenga abantu kache basi eri ometera benga joburire ngakiri akari kwa kagurire yanga watebanga tiganga che kuika nchenyore sabari teyo iyo mutete basi eri eberega chikamburi chikorosi basi nkayimotagete chichi omutete abantu bande babutu emeremo abana baba bachandege kitumeka unachisa chirorore basi yegote nande nyeretwe kwani iko nini ase kolendo mwanchumurere Ndizi TV mambia bono abakwenda kurwa ekerengereri kia anemono igoro yoko na chako batukurwego nekigambiro anemono gukwamereria obotumeki wechi basi chichi skuru ase emeyega etali eje chisemi ase gosangana inte wetera ase chinchira au mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na wetera ase mtandao ito www.ndizitv.net sangana inte ekerengereri kia wetera se namba
esi 0792192834 tumanye ngayo kubwatia omoroberi kuruna bigore kirengeri kiawo kubwatikana no kuna chakwe kigambiro na chibasi skuru nchiba chigotumika asemiga omanchi muri yasanga na intwe asemambye yabona igaso omoroberi wensakya nabo igo obe gokuganiria babere batatu litukoligia oturabayiri baga basani bago omanyenga ngaiba bwatiritie omoroberi wensakya akorwa kero manchi muri ile togosoa ase ayagendeta kwene kigwa imeyoro bongorwa gusini gabamenyi kurasi kinyorogia kinyambi ikegotoka imeyo wodi ya bogyakumu ebunge ya Bonchari county ya Kisii abalingene kelianda kenene ase obotko bogokiera igoro naboigo chinga kibabete bagusagana naboigo gosamba enyumba yo mukagerwa oyomo oyo okageire kumutachiranse omunyeroka bwikirasi ge 12 Hekoro ikyo nigo kirerete egati ya bobisabe serikali bakoragwa no DCC o Kisii South kwaligania ebarasa asebo igo babete babukwanera chingaki ebikoro bine bibabere bikwane kigwa egetambukiro abanyakenyoro babwenete koimukia muri kitwe daipo nasanya nabete kago twaliganiria orobotiro Ayaiga ni meye kenyoro gya Kinyambi kegotoke wodi ya bogya kumwimeye bunge ya Bonchari. Obotukobogo kiera rero nikabamenye bense meyo batwara obororo nene wika gusamba chinyumba cyo musacho yomo oyokageire kumwengera omwana bw'eskuru abweli tukuliegoro. Kolengana nabamenye bense meyo nigo bagotebo musacho yego manyekanita stelita pita abeire gakobwaterani wande bikoro byobosalia asamatuka maega. Aliwa juzi huyo jamaa anaitwa Nyakundi. Hii maneno wakaweka ndani. Lakini maneno vile waliweka, huyu mzee hakukuwa na pesa. Pesa zake zilikuwa ndogo, hakufuatilia maneno. Hii maneno ikafuatiliwa ikaishia katikati. Kutoka hapo huyu kijana anatembea hivi. Na anapita. Na anatishia watu wengine anasema lazima atane na watu 3 ama 4. Na ako kwa hii. Huyu jamaa juzi aliamuka akaenda kwa marehemu kwa ndugu yake. Akazika msijana mwenye alikuwa huko mwanafunzi anasoma Musandu. Na huyu mate alikuwa matanga. Huyo jamaa kalepu huyo mtoto. Tukaitwa huko, tukaenda tukaandika kila kitu tukatoka. Komenta nayo ni gabeire gakogoseria magima yabange asoko bakenya ne mioro. Omanyene agontishia akonrasa nraiga urina bakali ditoke igoro. Nja threatening to kill. Sasa mimi naomba hivi. Na yuko watu wengine ametuma hapa. Atukiongea atatafuta sisi auwe. Sisi sasa kama ataka kuua sisi wote, wasi auwe sisi. Mimi nataka kusema hivi. Serikali yetu tusaidie. Huyu jamaa ametuhangaisha vibaya. Huyu jamaa tujaribu njia yoyote apatikane ili watu wote wakae na imani, tusaidike, kila mtu alale na usalama. Kuwatekana no kubucha kwebikora byobosalia chinsemecho nigo bana bagakababoliwe koba ebyorokerelie bya anene aseke goliegeke. Kama nyinyi wase mnaruhusu manyumba ichomwe, vijana yenu wanaona vile mnafanya, alafu watoto hawa wako bado wanagrow wanasoma nini, wanaona hiyo tapia. Tunaona hiyo tapia kuisha ni ngumu sana, kwa sababu wase wataondoka, vijana hawa watakuwa wazee, hawa vijana watakuwa vijana naye wataanza kufanya maovu kama haya. So ningependa wase ya nyumba 10 hapa, wase ya machiefs hapa wapeane information ndio hatua sawa ichukuliwe. Nanyanabo omo deputy county commissioner o Kisii South Grace Oma amonomo CPD Philip Cheruyot nigo babolirie abananchi gotabekali chiko asama okabo chingaki ebikorabune biga byobosalia byabere bikoine kigwa asebate birenga eserikali nigo yabekire obotuki bwa bene asebono bagendete kumurigyo mukagero yene kumubieka biara. Hiyo kesi yako haijasikizwa vizuri, enda kwa assistant chief. Ikishindikana enda kwa chief. Ikishindikana enda kwa ACC, dio yuko. Mnajua ofisi ya dio. Ikishindikana basi kuja kwangu, ofisi yangu iko Kerina. Ama uende kwa OCPD, ama uende kwa bwana DCIO. Ukiona ni mbaya sana, basi mpigie, nipigie hata mimi. Lakini hii maneno ya kuchukulia sheria mkononi mwenu, hiyo hapana.
On this issue of yesterday, crime cannot be paid by another crime. Everyone will face the law as the offense is committed. We shall take every person as per the law needed. Kuru ensemo y'abamenyi boigo nigo baburia serikali kwangoya obotuki anene asa abantu bali bagendete gukora ebikoro by'obusaria ase binyoro yinkuripotire gitosini kya unambeye mu Kyandizi TV kuru ase kenyoro gya Kenyambi kegotoka imiye ward ya Bogyakumu ebunge ya Bonchari geterane nkoro kwa Dipon asanya mwanchumuriria Ondizi TV aningana jugo ichani ya kigima ekero toigurenga umusaini gakagirenga kogosereria abantu bekenyoro ekyo na kurende na baro bakaba kwira egetambo kero kere mamincheri chiko asogotongia enyumba yaye egekoro kyogo ichani ya kigima ekero kwendoranga engana yobutachirwa abanyorukanse negendete nende gukorekana asamakiai nebikoro tukogikeria emambe yabona igase kurende tukoboria nga abanyimbo ekero mwabere mokoreterwa oroboti bunuru endekia nga ngokora mu robotu kibweime mwaba mokubeka byara bakagiro bali elinde tutange ebikoro byo gusambira abantu chinyumba ekyagera ndukinga n'obororo ninde bwabete bokwene kiwagali ekero nga abanyakenyoro bali bayimugeti getambukiro cy'ubusambiro mu ngwano oli kinyumba ningana yugo ichani kingima kuri tutete singana yugo tachira abanyarukanse afreti maitinga abokongunga ibore anemono asumonto kosoyero monto korre korubnekyo kwanyoranga nomo sacho tatire omunyarukanse omunyaruko yo nigo ale omoiri bo mwana oyo ekeraro omoiri bo mwana oyo guseni yanko yae ngina otebanga gaki ninche wanchira mu muromi ntonsi be mu muromi nto tingo chikotwara molembe ngankoragereri gundi freti madinga bare bikoroni oboiri ekerago dachiranso mwana yatari koragereri gumaite wa kwanyoranga nga twabirane abantu banyenyengo ko bali amo babirana nando chutachiro yondense ebikoro bigucyane Frida Kigima kabisa chimbo una yechune kitoko gikeria emambe yabonega bedone ndengonyarole job akonyaranga umuntu yosoereire akonyaranga nabwate niwe werete mubuko ye no ikire Kigima koma konyaranga nonyo ikiri gogale sabanyanyimbo oakanali yaki obwatokwa ando ira na sekenyoro maite gakwire na sekenyoro metaira nete kainenete amaite nganche nimbwatu ningenda gali segete tseniki abanyanyimbo mambe na inde nkoibule Rwanda ekine akonyaranga bona abanyakenyoro bako gechuba tebanga umuntu twamubwatire bwire twamoikiri police tanya gokorerwa kinde akoirana na ndo chaka bona go threaten uchaka gutishira bali bamubwatete nakyo koranga ibi nato wankorera kinde tokongirande ochaka kubagosireri ubugima bwa bakabona abantu kwanyaranga babiri bagotwara ubwoba babiri baidege ntongiye kebeja ubuno muntu agotishire uko chikuriri ai koigwo kwanyegeriwa ochigosana nyomba muago nonye gosige to murangu baide tukorana na mulembe kwarariye nende nyara aratangane nyara akonyara bane bintu bonebyo nabyo akonyaranga bonekero bikonya gotumugo kwanyaranga obosalia sekenyoro obogendete goichira likabogo keigwa all right kurende buna toka bigunga onye kotoraisane kanense meyemo onye no mugambyo bagakona chabo enjiro taisanika kenda asigetambukero kigoro nabokana na somo dio genda somo DCC abose ekira soko kenda na sekigambero ende kone kinga obone bwao ngwikira ni bore kyangera wakana amabe gwetira samabe uzokora asekoro kende kyubo saligoro yogo gekoro kende kyubo salia kwa kugunga mbaro ngabonsi mbacho biruye tambukero kili chiko warobono onyanga bate matewa konya bona abande mbaro bara chikobe kubyara kubatikananga ninganeye all right kurende tuguska busyo wika ase county ya Nyamira nigo igacyamenyikorwa ase omochie omagombo ogochoka me ward ya magombo ebunge tutuma saba county ya Nyamira babirwa kugania omochie oyogo kiniwa lioko bakonya abamenyi kwegendereria anene mono ase sector bonchiriria nigo baereire okuburwa kwebinto byengenjo ase echiro eyo hekati yabo na mache chinyomba
nyomba cia kibara egati ya yande asibono babeire bakugarigania abarai anemono omo MCA Borogongo orwo minda riet ko bwatirana nabo elinde kwene kingango kini ale omochie oyo robotura betru kwale ni wanu musakito bomangana mayakurwa ase county area ya Nyamira Polycarp Okara. Abamenya baiganene bakurukorwa se ewade iga ya magombo abo bagutumikikire iga ya magombo nigo bagendere ko bagwesokia na kwimurunganire kubatikana muno gutigara mayiga kimagenderero magombo ni ntambi egotere gari chiro egotenye ne re parensemo chicho samando ujuno ne achenke chitikoro gosinero monto ukuri kwari kwanda chiyo sepa imeno goche usoteri acha bagukora monigeta sine keiga nigo baereire nchira bagendere ko babakuburwa borendi anene chinga kichabo tuko kubatikana mu nestima eyo ekobora achachi meye echire yiga ya magombo chinga kichinyinge magomba ana mono chise chabo tuko igo konyore gesundeke magomba goetera estima gotaba magomba chinga kichinyinge magomba estima ise kobora chitaka chinyinge ise gokora lituko I think ngere ko banege konekiaba waigo nigo baerere nga echire yiga nigetabwatie bintu biria byengenchu buna bono chinyomba cia kibara amache hamonegati ya bintu binde ebyo bikwirira echiro gokina magomba ntobate national school ntobate problem na internet. I think school na Nyambari we need either a fiber connection go say very high speed internet. It's tabwati. It's a national school. It's a shame. I think the county it has not done an input. Which I say a market. The what is street light? Estimate go chayagenda nauli. Na magombo ganto bwati mache. Nigo bamomochiri homo MCA kurwa Sorgongori gasirita minda riech. Oyo tarekerania magani abo egati yabo kubaroisiria chibara. Uko babekera egatuo kyobo chenu egati yebinde mindaria chikitwa kwete nubora yobo gatote chipara ntorore chinyagitaria iga chituga iga chia magombo ward igo chichande getamarwe amarwe ire iga rorora kinya bangina bakwenda oroki bakuchikobori ginano baiguno enentetere iga poisa amarwe ira yabo kanyereje basuke go step ende ya mutu twanyorana no enentetere te yorore montara egwe asuki gugo china ende eke wango kende igo mweshimi weito mindaria chitware kugosaba igereria sese moye chipara chinyagitari nigo boigo bamusabiro mujumbe kurwa Sorgongori go musike Clive Mbanigiseiro kubwatana mone county ya Nyamira bedukwene kinangoro ise bari bara eyo bwatani chinseme chiga amo no muchuri Nyamira elio kororobia obosombi anzi ngota kwa Nyamira paka ngende bosongo nganya kwa Nyamira nande kere account ya lewansa we need a egento gete go to link patimete go connect kurwana na Nyamira direct patimondo ngota kwa Nyamira paka ngende bosongo ndiye gari ko bosongo ingire Nyamira one challenge ya somo ishimi go ito Clive Mbanigiseiro aligenje go tokonya buna bantu ba magombo ngocha se county government ya Nyamira asikisa mo chama magombo ne fereti teisa ini bono koroekana bosa onde tayo bwate siasa ne county ya Nyamira government intuna abantu ba Nyamira naende ntwanje to mugaba noronya nyaribo tigatokonye babwaterane n'abajumbe baro ngero babwatanire barabara ngero ubotene nkwebogocha boigo nigo balirire poster iyo yabe kwa sinseme chiga iyo korengana mona barabo yaturwanire binte binge egati yabo ogosonja chitibi na boigo nogotegerera chi radio baje barigereria ngai bago tobekera satellite chitibi chibwate ne chireti toigubuya omwali oye nigo baganire obochori gokorekana ase chire yiga ere konyora abateneneri abo barayetenenere indukerere echire yiga ya magombo gukina bona tosumboke tase magombe ye chiro igo nonde one of them kende ngeo tubwate bamintu etogoboria motokonye eginko reporteria emanye ejumatatu kureiga se county ya Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp Okara.
Okay, mwancho mulielia abuone gati yabamenyi korwa asensemeli ya magombo chingaki bakoerera egati yebintu biri bibabolete asensemeyo asabiri bakubolia serikali county ya Nyamira koeneke bunangubwatiranire erinde wokinya omochyo yo job tumetekerengali kya ongereke kubwatikana ninganeyo ningana yo wechani kigima kero kuigunga bonjoli ambabu atia mache bago isaba maeta mache na nginjo asechiro monto kagorira gatunda kaya naga netinga abega gosagusiga atarakabeka mono hento bwate na ora nyole ngachinda na chinga chikoni wasechiro nyomba ya kibara ni nsemo yengenjo kigima mate kero konyole ngechire tabwate nyomba ya kibara nigo konyoranga abantu bagwetera chinga kichingongo na abantu babwate emechi osirandi ale baeterete chinga kichingongo weka osiege geita mundo taso amabu abantu bwate chi hoteli jabo kwanyoranga umundo so hoteli rondi likoruma kana ndi bono yaba kaleta liyo mana ebitina se iko ne bwenderete baba ko ne kinga babeire bako ikiraniyo bakoreria se chire ya magombo kagera magombo maete buna kwambo kuigunga nerere yange ni skuru kuigunga Kenya 1 skuru ya doete lieta ko ya birali asigo ne bwenderete baba ko ne kinga babeire bago umwemseka kuigago ikiraniyo bakoreria se chire yo elinde banyole iri bagalia bene lyo kurubunchili bwabo bede mini waile ekera bantu bese mebagenda tagosaba chinyomba chiakibara bayorora bantu bechi hoteli gose bali bagashye kilandi eseme yo kanyara bagosieka chinyomba chichake niwe goliye kebuli Frida goliye kebuli yabara igolera ekegere ndochenga chinsana agali mpo kachikale amagana alituakana oroche bono embura ukerego tu makonyora lidione I can't imagine onyora lidi mbure gutu yamanya gokorore go chabo boli bonse ngocha mwawo chase chiro konyora endagere umetino choigerere chinyomba chiakibara na ngogorore endagere likorogali ase chiro igokora abali bagano bakanonye 10 bobo kora abali bagabara tumeka ngocha go bonjere ase chiro kuliringa ile opportunity yo gochakyo to at least to aigoire amabaga yemeremo ebirengerere to abagoire ebirengerere okay lakini mino wairende tigavara ikurwa sensemeli ababe bakobwaterana estima chitaya umetekero chitaya chirororo mukonyoro ngambaro bakurwike bagobotuko aha banyoranga chi echirelia sikirumba bwatino nasi bakorusinyene konyoro lenga ekero chi egosekero musuntore obasali obonge nali bagokoleka nigone bwenda tabaire gatambo kero kyabwango oikirania abokoreri ase chireyo okay asensemende nigo barasa yabatege kwalira nigo asensemo ya basi central yigo tukaimeye bunge bobasi ase chi sublocation inye cyabete chigo chamo elinde gukwanira igoro yimechando ere ase binyoro bigotoka sensemiyo boigo nigo omuyigo yobete gukwalirania obiyobete ko wanchirana aboigo kubwatia elinde kuriya machibu yogokeania obosalia sensemeyo na boigo gusiria amariobo yogotindia Pas centro yambire kororekana goturia bu yake nonya marwaro no bachengwa kubule nebinto binde bike lakini twabwatanira amo nabagambia bake bechi bebinyoro twabwatanira naba assistant chief asogo chigosali obosali obu abantu bali bakonia maru ebinyugu basaliria abana baito basaliria bagaka baito etutagete kogende nyomba ase nyomba egere tororenga ebinyoro biri byakorireki byabeire buya batige biasara biri bakora baje to batebi none gochangana batora abachangere bakore biasara byao kubwa mono twarigereirie enjira tukubwaterana na serikali asokoranga je manifesto ya serikali yeito ya Kenya Kwanza especially amangana Peter model arigiriri gubuya na amanyiru mono na bagambi baito elinde bachiko tubwatesia asokoranga ebintu biria serikali yakokora yamanyekanire ase abananchi baito bali tokokorera bwateranira asokoranga ebinyugo bigutindia na bintu binde byonse birarete omuchanda asa abana baito na abantu baito ba Pas Central kwa chumura
twabigikeri naende kuchikubwaterana tole ase okoranga amang'ana aya ya marwa nebinto binde mune byogotindia byonsi byarusiwa ase pa central yaito erinde abana baito basome buya n'abantu baito bagendera gokora amagendero igongo chikoteba iga obuganja nibororekane ase obogambi obo naende omogambi mata mwasikwe ekiagera na intuni gotogogete omong'ina irobo bochibu bwa pa central asikwe sare none kerago tebia abagambi ebinyoro ng'anchu togenda ase amarwa abagambi moimbokerera igoro muna amachesi mwamotugeka amarwa agendera goiterwa abana baita abaiseke basome goetera ase mata mucheni abana batige gosariwa abana batige gosariwa n'amarwa n'ebinyugu ebibe none bagaka bari bagosaria abana abaiseke batige kubasaria ase eng'encho mata mwarororo atobwate okoboko ngochigosiri tora amaru n'echinyasole na rai atayera bieka rai otobekira amo tokogenda omochi twasiria amaru n'echinyasole ekera tokobwata amaru n'echinyasole tokoira bosio naende omonto akoirana bono indi togochikoimokia atua twabomora isiri asonsi pitwakwana noko okwagacha obisi enamba ya kabere eyokoreta ekoti tinkomanya inche chibonda agosabe ng'a egasi eyogokora nengiya obisi eyakerera agachwe igokoberwa amatuka amakoti gera abandi igontagete gosaba ng'a tiga Nyasaye agokonye n'abagambi aba bao n'abagambi aba b'ebinyoro tubwaterane pasenti rebe ekerore abandi barorere amen. Egetambo kerio ekia anemono ekero ababwatani ao bagocha amo na kumulikira egachi ya makongwa alia abagwetera na kuligichinchira chugosonsora nabo yokone kinganko bikabali amangana boronge ekero koranga ebikoro byobusali anene kero koranga chinsemechu ingenteke nene kyabiriga koleto mochando na marwa nechinyasole yebese gusiria amarwa no botumiki bwese botumiki bwensi bamaliyo yogotindia orgongoro na bororabero kuwenera toyetinga singana erengete amangana yani gabamenyi bensemo elia yakanyara gotoka ime ward ya Nyansiongo ebunge ya Borabwe county Nyamira babete bakora okurobekana kwemurunganiria ogotiringwa kwa mache n'abantu bakwenga amarwa ase ensemeyo abo babeire bakumura obuchabu kurwa ase amarwa ali babira korosia goikera ase oroche negento babete bakwemurunganiringa aseka nigetambukero getaba bose ningana abere koleka aseka kolinde getambukero nkiraba geko imo kigwa Wilson, mimi ni mkaaji hapa, nina msaliwa hapa. Leo siku ya leo tumeandamana, tulikuwa tunafuata mambo ya maji sababu ni mambo mazuri haswa kwa mazingira yetu. Leo tumeandamana hadi mchi wa Tinyango na tumepata kweli kwamba kuna mahali sehemu zingine huku juu maji inaharibika na huku. Sisi tulikuwa tunaomba ya kwamba machifu wetu wote na watu wa kaunti yetu na wazua wale wa mazingira wanaosimamia sekta ya mazingira wache watusaidie katika sekta hii. Sisi tunaomba na our demands are we want a good environment, we want actually a very good environment and very clean water, and then we want good relations with other people. Tumesumbuliwa na mambo ya pombe ambayo nao mwa kwa maji. Hii mambo yamekuwa mambo magumu. Tumeongea na Master Chief awasikii. Chang'aa inatoka Boimara Yalibali Masaba. Tumesumbuliwa na watu wa huko sana. Kila wakati wanamwaga chang'aa, machicha ya chang'aa, kila kitu. Sasa hapa maji yamegeuka yamekuwa nyeusi. Mengine yamekuwa mekundu. Sasa tumesumbuka hapa. Tumeambia machiefs wa sehemu hiyo wakataza watu wasimwage chang'aa kwenye mto, hawasikii. Kazi yao tu ni kuchukua pombe, kuchukua pesa. Sasa tutaenda kufanya nini? Tumelilia serikali itusaidie. Hasa serikali ya kaunti ya Nyamira. Tumeuliza kwa wakati mwingi wakuja hapa kutusaidie, lakini hawatusaidie hata siku moja.
Sasa wote vile unavyowaona hapa wamekuja kwa sababu wamesumbuliwa, ng'ombe asikunywe maji, atuosi nguo, kila kitu kimeharibika, hata mtu imeharibika, mimea yote imeharibika, hakuna kitu tunaweza kutumia hii maji. Hakuna hewa safi. Sasa serikali iko wapi? Ekionekerero ky'abamenyi b'ensemeri ya Kenyerere anene agwitira obusalia bw'echindo chetotanga machina yenyencho igo abaingi bali bakumura machicha goche chindo che mbabwenete baimukirigwe igetambukiriga baraigurwa sensemeria ene kyanga abantu bamenyeta soro gongoro nyote batanga kurwa sensemeria nyali bali masaba anene nabo babere bakubachanda aseye kati abimukige tambukirike bwenete bane kinga amachali ngotigarare ko bamarabu ekegaranga n'abantu abange baganeti amachali asogutumika ane bikoro biguchanya ne monekero konyoranga abantu mbaro bagusubiri chianga soroche konyoranga amachali naro naende abantu mbali bamenyete nsemo yansi amachi usiyorocho ruo konyoranga amachali naende kwa baga konyora amachali amagundo narakubaikira igo nebwenrete abantu tobe togusika ebintu bitonchuka naine nabo tobe tokorengereria n'abantu bande ayikwa bagukumura amachali ayore abamenyete nsemo chinde turochinga babiri bagochandika bigo ninga nabatabanga ninga nababiro chandikira asikeke tambe babirure biroro byabo korene mbaraba babategererwa mbaboneta babategererwa elinde bakone kinga babire bagomenya asubugima buri obwororo erebiye kema na bangi baswire asumurubiri bwensa kimambi yabo no sendo chinga Nelson Juma awatebanga Nasgal timatingi kaba amineti. Good morning. Habari tuned kama kawaida waiting for newspapers headline to confirm kama ni ukweli mgomo iliisha. Mwalimu Edwards. Mwalimu Edwards sijafika shuleni. Ngoja urole brown envelope bado. Mwalimu Edwards bokango. Tutarachi kusoma magazeti ekiombe ya kupet wetera ase omo nogeliobo akelo misori na beta koralinga omogiro gwerire igaboro kyabonzi bakachiko baikera ne school go chakera lero igonye to wikera na lero igobona ntumanyenga ayando bwate mapemere Mwalimu Edwards esabusiga nekyanga wasakare unknown destination kolene manyanga Frida omogiro tobeti go konyora abaibuli boka anawea ina aboro kyambaro konyora bachire onyochete Dubai tigachake sabari yae koirana mapema mbuya otherwise kitakuramba Mwalimu Edwards embusuro engi ya kuro bonchari wa mancha niko ndani na Honorable Doris Donya Toto Aburi na Taylor Mugusu Onduso Eriko Soro kefa atuya sababu ki Rwanda amusoribu Sufredo Nduko bonsi no balime jumurubirio bwensakia. Okay, Bismarck mkua a protector akalikweluka nga senior delegate korwa hisi getembe Nubia niko ndani na my beloved wife Sharon, my son Eugene and my daddy Acheka mpaka mwisho. Boaz de Boaz kawatabanga from Ngeri Township Nicologed Bota Haron kurwa Nakuru Kaptembwa mbiyabu akire watching live. Nerisha bikirige nikigima karibu sana asumurubiri bwensakia all the way from Kaptembwa Nakuru County mbiyamana sana Isaac Omweno omoza permanent awatanga from Nyabitunu abo machoge bora bukisi niko ndani Daveka Ovrina kurwa turi molo mbale imembaka umurubiri yabuna botambe abanabo babe basoime umurubiri w'insakia umurugione Helen Kerubo kurugesima Joshua Onsongo kurwa isoge Pastor James Nyabuti kurugesima egati abangatanga basoime umurubiri wa insakia Davken Orina konere nori shabikirige ni karibu sana somurubiri w'insakia umusurubiri susu Dennis Kerandi watching live from Nakuru wapi Joshua Mbuyatirimba Lydia Nyaboke gati abangatenga bonsi basoime umurubiri w'insakia. Okay, embusirengi yakorwa bonchari umwancha niko ndani Evans Mokwa korwa Emomo Saiba Keroka tuko pamoja Beatrice Osoro kwirukanga egesi cha kia morning from Wogirango Ekona pamoja
Mr. Call Fred Moga Tanga watching live and listening. Shem Kiburi from Diaspora, salute to you, Job. All my friends, happy Labor Day here in Canada. Okay. Igoro bantu machete mere mo Frida. Chinse chia ngumbu. Nigolo ngeli tukoli motimuko baba koli emere. Wate say hi to Carol, my son, Spencer, Tan Bray, and Bravin Alvis, and my beloved sister Respa Mura. Enjoy your day. Isaac Omweno omusai permanent akurwa nyabitunwa niko ndani hawa wako wapi Pastor Thomas Okiyoi omusai Juma linani Ekionga Mary omwana zilizopendwa Kefa Jefferson kijana wa mzungu Hara Sugu Caleb igatia bangawa tebinga my father Omweno wachi Omoski Mori Kerandi Dennis Pastor Okiyoi bonsi bagane iri baba twali tukuligia Frida yakero gotagyo muntu no chiga okona kukuba bokibya okobeka gali beka art okoleterera marieta amange y'abantu tag abasani bonsi pe baba baso asumurubelio bwensakia amaturi Vincent wakire buja kurwa Doha Qatar bumachoge borabu itongo bogisyankyo seito na inde ime kabisa. Nigeria kirubo bwakire bya kurumana Mabarini Kingdom all the way to my home Kisi nya Kanyimbo Mwakege village abane Samuel Ongeri na my mama Mariana Ongeri abana bane Masina Mark my husband atabanga abatora alitukoligi alitunda green kurwa Karen ndani kama kawaida Rebecca Bochere oino boka imensa kia beautiful day Jared Urure Maturity from Nyachichi Secondary watching live na boygo ndo chinga bonsi wero so imemurubiri wensa kia asemambi ya abono. Okay, mbia manosano mwanchumuli ya chinga kegenta kubwati umurubiri wensa kia abono mambia na boygo kulika ujumbe yago asikulindo mwanchumuli ya notoikeire omwaere bokumulikira entunde ntangani nigo turabe tugusiomia asensema ya kabere ye studio tukoirana ndobe tukumulikira amagazeti yeli tukolera rekera ndabengo baite gwetire gazeti ya Daily Nation anje buna botambe egazeti ne ya The Standard to basago suka to basakonyegera ngoirana tole asigeka getali egetambe. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net iri gutuligireria na bwigo usonje mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka nabo gusonja gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'umuguzi asegati yaito ntubwata abantu bali n'obolema n'abantabwa mbabwata amagani yabo mbabwata ebyewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyoge kogera asumurubiryo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mugaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV.
uburimi n'obonda n'umuruburyo bwo gwesemya na kwimanya iguru y'uburimi bwekerero asa abalimi bonsi imeyaliro balia gusina beire ngo batebya nga oburimi n'obonda nabo igo oburimi nesiro na beire ngo gotalia imeyaliro balia gusitumera n'abalimi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde bingeri imanye uburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Mumanyi igombwatie imeyo muroberi bw'oburimi n'obonda oyogo kira butambiri tukoля maine ense mone nusugo ikachinsa ibere cha magoroba ndocho kaletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tika na irio tware oburimi obonene elindo onyara kubaga gukora oburimi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyogotete endagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare buyekire chinsaga oburimi n'obonda Jumanne chinsa ibere cha butuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mocha mugaso na Mildred Mumanyi naro producer yane mbwati twende baka somole mimbo boli na ki akora mabera ya nyara kubaga gwansa iga ayumurimi giata kurworo gonkorwo gusi nikisemo chiyetanaine wono na nkakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsage chaye bwenyorera mariogo yugusyarire ebimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange na obare imiyumu chobusongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Oro Sagironde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Oro Sagironde Nigorore Nsemo ya Jogo Angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo Okoba Kirisimi Ilikoma Nyamange Enokem Agrovet Limited Growing healthier future one harvest at a time. Garnet Electronics nigoba koletere eofa yili gulidio gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibye katibinto binde aseli guli lyansekegima nigoba konya ebinto buna bono chi vacuum cleaner chiri choko tumeka sinka na boigo ni chire choko kolda obonchilya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amo ne chibirika chiri choko tumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo kutumeka stima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubulyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubulyiga amajiko namarago kubwatiwa niko bagutuka emiyumu cyokisi asenyombe manyekantabuna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iye nedukore igene ase bintu biri bigutumika estima aseligolire nsekegima. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages,
cake making, music production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter, Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagitwe ni University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 amasomo aye nigakotiri umwana na komwali bagaligiye lyo kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 weka year 4 asibabwate ibintu byo gusomera bisaine unabono chi computer echo gikuru amasomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate birugo byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 weka year 4 mbabwate ibintu byo kubugya umuziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatiye binde nikubabwate asaga ya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wo soma seskuru ye natwarubuya wikwibwatanya asiche hosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosolya chigosoli naboigo usire byago byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatiye binde nigo baguchaka kwariganya abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisii Kisumu Migori Junction hamwe n'Nyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 cyanda inye 74 wose inoti 72 inye ibere 73 eyemo ibere 5 At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakira umurubyo bwoko ni ibintu ki wholesale buna maguta yo gukarangira kinyeni ubusi bwokuruga ki diapers ne ki tissue ki sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ibintu binde binge naboigo nkoni abali kianga kinyange ki bag ki carpet ebitanda emeito ne ki pillowcase kimesa n'ebirugo office furniture ebintu byo gutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge no bali mu muco Kisii opposite Kwanza Place ebare kugenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Kwekera bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing
buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire voigo na bokugura chi cutting rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano na ibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chiokomenya nigo bare a senyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisi Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisi Gose oa Kisi miase namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na ibere yemo isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo Gose enotisano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. butambe kurumu chubusongo edukane yemuyuka ekoni bintu byugutumika nyumba byukoni asiduka okwagachira ebyubulimi nibindi binge imena isiko yarogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited bunabono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omochere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibindi binge koni abari chichuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebindi binge nigo bagukubugorya omusigo ekero kwagorire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensigweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya Uhuru Superstores yonyolevi Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Kigima omwanche omurigereria yankwira ni goika sentunde yakabera sentunde igatukumurikira magazeti na baga sensemo yane ni gonkumurikira egazeti ni ya Daily Nation akero mwanche omurigereria page y'entangani emurikire toko igwana gosege karokia beteke ko tuoka ko korekana buri tkorigoro agati yabagwatani kurwase kyombekeri ya ku page na boigo omo CEO Wensemeria Teacher Service Commission Nancy Masharia na boigo okoigwa na babete bakobeka inde gukora omugiro asetsemeri yogo chenu babete bakurigereria na kibago chikoba bakoirani ya medical cover yabo eibabete bagwanchirana boiga sensemeri yogo kinigwa ebirugo nigo
ekiombekeria Teacher Service Commission kiabetige kwene kiangamba gendete kubika emirobelio ase ogokinia ebirugo aborokia naboigo asensemeri ye chinsemo chokuira na emerimo mbabete bakwene kiangamba bendete kubika emirobelio kwene kianga aborokiwa bonsi ngoira na bali emirimo epeji akabere naboigo ya gatatu ni muliketingane ya sobo imeboigo asenseme iyo ye peji ndangani nyamurikerete ngakibano yo kabiri umurai wense Uhuru Kenyatta abereka gusira umurai bikiama ya ODM Raila Odinga sogo chukoligia ekerugo kyobonyakerugo asichinse kirechyobomo bwa Africa Wega sepeji yu ntangani ne murikerete amangana lingete siasa anene ase murikibe gazeti ya murikerete nga onye bagochim wosira gosonyera ila kago chugweta irinde konyore kiruge kyobonya kirugo nigo barachiko baba kobetanse ese yenya yo gwanchirana asensemeri ya gesiasa asobochori bu mwaka bwikiri bubere emirongevere naisano na ibere boiga senseme yone mulikete amangana alingita basombi ase egeti yechindege ase kampuni ya moya berekego betanse ese anene ase ogochi Oikirania oboncheria asensemeri ya JK Umanchumuligeria ayo naro airobulto ase epeji ntangani gazeti ya Daily Nation. Togoswa ase gazeti ya The Standard na mange amurekeire anemono injira ekiombekeria gekwigirira aborokia gya kupet kyabete gegosugumwa goikanga nogokora omogiro bwa borokia aseigo iko mwalimu somanyiranga wetera se magazeti omogero alire ona tobe tokwanda ase ensemo ende tutete gazeti ya The Standard epeji ntangani netaro yomurai bwense Dr. William Ruto bale komokomo no murai okare olengia sensemelio kwamerelia serikali Raila Odinga chinga kichiria ababete baikirana asensemo area ya Beijing International Airport anemono asabati kumurikira anemono amangana alengete obonjuria se moyende ni gazeti endete kumurikira anemono igoro yo monjuria egiata chandaria anemono igoro yo bogima bwaye ni gitabu kiaye aba gakolika Tuskebo suikase peji ya kabere gazeti ya The Standard niye kwanira anemono igoro yomo onchuria Patel oyobete gako enigwaliti kule Jumapili kolinde atraba kwenigwa nigo abete gago kobwa asomochie Mombasa gaikaransiria akabaga kwiriatirwa na kwegwa esiko enene nabamenyi borgongororia rwa Mombasa omoyego ikirane tweno mwazio tenete amangana arengete oboyi bwa Madini Ali Hassan Joho nomo governor o Mombasa Abdul Swamad Nasser ase ensemeria ya Mombasa tusikeo ikase peji epeji elia epejiria ya gatatu gazeti ya The Standard ni okwanera anemono igoro yomo sacha oyomo oyobere gako rwa ebiroro byaye gotia ase ensemo area embassy ya Saudi Arabia kobatikananga nigo awotebanga chibesa chia enchiro chitaraba chiko enanua asale buna ebwendrete emaega yokora emeremo yae asenchira ya bene kolende taraba gagwakanwa epeji akane gazeti ya The Standard ni kumulikira anemono Egoro monchelia egiata Manu Chandaria oyobete gakora obonchire bwaye asinchira yabene asegwikira bono iga chi company chiaye chekiranire asichinse emerongo ene 40 countries nabo yokurikia abantu chiribu emerongo ene kubwatkananga negitabu kyaniga nekumulekera obubisi bwaye bwokoba omotenenku epeji ekobwatia epeji ya gatano gazeti ya The Standard ni kwanirana mono obonchoria bwa Manu Chandaria maega yobo chori boso mwaka oliye serikali ya ligetigo chikonchoronwa mwaka 1982 ninchira babete
bakobanga au kwana boigo aborai bw'omurai ukabeire ekerogo abusoyo kabeire omurai bwense Daniel Arap Toroitich Moi omwaka 1982. Epeja gatano nemo nigendete ukwanera anemono igoro yeganga y'omurai bw'omubuli bwa Azimio Raila Odinga chinjira aligechiego chi kobanga nenokobeka itaracha otebanga ekigera tenga abeke itaracha egati chinse chicho kwana eminu mono omuntu libwege Faransa na boigo omonwa obwege Songo linde kwane kinga obeire gakubwa ekorokelia kia AUC epeji kobwatia epeji ya gatano na kabere nemone kwanera igoro yomusacha oyomo oyore omokagurwa buboiti Kevin Kangete au yobete gako ikiwa asenseria ya America kubatikananga nama moja beta kora sense yuko kubatikananga ni yakomochwa asoko moita omorugi oye. Epeji ya gatano na gatatu egazeti ya The Standard nigendete kumulekera anemono igoro yenchira amaunchurio abeire bose emeroberia yomorai bwense yabere koro asinsemo atenga relaunch frenzy is a distraction. Toske bose gasepeji ya kianda egazeti ya The Standard nigemulekerete anemono ogosyo ligubene kumuroberio kumulekera anemono obokoreri bwa serikali nabo igenchira abantu babere bakunganya kurwa senseme mo wika asende nigo omokonyo murai serikali gashagwa abete kauchakibene omuroberi bo kumulekera enchira abantu babere bagotara kurwa senseme mo wika ase ende. Epeji kubwatia epeji komigazeti ya The Standard nimulekerete enchira ekyombekeria gya kupet kabete kwirananse anemono nagotenenia umugiro olyobo kubwatikananga nigo edili babeta gwanchira neri konyoranga babere bakoyanga kurwa ase amatuko amaiga ayuna mange nabo kugura gazeti elia bonchite abonotora chikero mwali kumulekere gazeti elia ya The Standard. Manche muligeli atiangwali ni kuikase gazeti ni ya Daily Nation page ni ya kabere kero mulikebwe gazeti yo amulikirete okubatikana no mugiro bwa borokya oyobere kogokorekana ase wiki ye moya etire ni goli twele igoro hege karakia bene kebetege kokorekana gati ya babwatani bekyombe kya borokya kupet na boigo abo Sakura Sensemeria Teacher Service Commission bakaba gwanchirana agati ya maganyo aria akupet na boigo narai arachkova kago ikirana se muri kibegazeti ya muri kertenga ni go kyombekeli ya kupet keganeti aborke gwetania chiribu emye ya mone merongo etatoba bago kini wa ebirogo asbane getemna ni go babeire bago tigara se job group eyemo kwireneria amabolia yoni go mo CEO Sensemeria Teacher Service Commission Nancy Macharia betega koeneke maganta kobwaterana linda koeneke nga ngoikirane bali amaganyo akupet askolindi babete bagwanchirana kwirenerera obokoleri bwa sepeji ya gatatu nemolikerete ngaki okogosereria kurwa ase abakora imirimo beserikali abagosereire guchaka omugiro bene asibane kirenganigo bataraba bakomenterwa engeria yabo kolengana nabarabo nigo abagwatani abo sabakora imirimo abo ense yekyombe ya Unions of Kenya Civil Servants babere bakweneke nganigo babwenete komenterwa engeria yabo omutenyi ogatano na kabere askolende ochika kwa bete gukurugo kurwa Sensemeri kyombe ya SRC agontamenterwa engeri yeskolende babere bakweneke ngani go barachiko baguchaka omugiro bene goika babeire bakomenterwa chibese cyose peji yakane nemulikerete
egetambukiro oyo kabiri muraigwense Uhuru Kenyatta abiriga kwimukia ase okumusira Raila Odinga ochikwaneke mnoberiga kwenyorera obobuyase obochori burabo gokorekana mutinyo kabiri umwaka uria ase Raila Odinga akurwanirira ekirgo ky'obonyakirgo ase chinse chichobo mobwa Africa okwana gwetera omonogerio ye kanzedena nigabeteka kwaneke nga nigo Kenyatta tabeteka gwikirana chinga kichobo siole bene campaign cha Raila Odinga ekiagera nigo alenge isko yense sekolenda ene kiringaniga gende togutumika chinchera cya chingoro irinda kwaneke nga Raila Odinga oberiga kwenyorera obubui oskabo se wikase peja hane ya gatano hane mulikirite amangana alengete siasa anene ase ekiama kirigia ODM ase mulikibe gazeti ya mulikirite nganigo egati yababwatani anene korwa sorgongo rwa Nyanza babere bakwene kyangamba bwate emero bilyo yogo chiko anchira na bose yogo chikomeke dilenya no murai wense bosi bo bachali bo mwaka gwechiri bubere emeronge ebere na isano na ibera babere bakwene kyangamba ni Raila Odinga agendere go siro inde kwenyorera obubuye ase kulende kera bega konyoro obubuye ni go barachiko bava kubagana oborai ose power sharing ase obochori obubo mwaka bwechiri bubere mirongo ibere na isana ibera sepeji ya gatano na kabire nemurikirete nga kimi cyandegendete konyora abagavana anene ase ogwa kwa isiko asbagendete kumurikira mugavana we county ya Kawira Mwangaza oyo bonekina kyae kerebosi wekegambero nabo igo kirachiko bakego tegererwa elinde komanya nganagenderere kobera abisiaye gosenigo arabe kagotigwa emirimo mwanchi murigerya gukiragabu natowekera omweli bwo kumurikira amagazeti litkulira korindo mwanchi murigerya Undizi TV emambi yabono bunango kumanyinga nigo torabe tugusanga nomogenito Zipora Nyariki korwa sekyombekeria kya Nesma Counseling and Psychotherapy Center asarabe kumurikira anene mono obube obwabantu gwaka korondo ase ensemeria yobo chenu bwakebongo na kwanira mangi Frida nabanga tebanga omwana lero umwiboli omwana gago tebinga tekoba entereba yendege mubuli nganerelie ndege ki avieta Jake ayate tegochi goikora manya uzale goiruka gochia maleime esimime Hana basquiz by the way we cover king mwana tagote biegento waitabira ne kwago kango mwana nabwate ndote nene tema kubolia mulingoli kabisa tema kora bolinga ndege ki ngaikwayeroche kama yakonyaranga nesimi mayeroche asikoliende nawe osangana intwe amange ayo abera koletwa naboigo enchera yokobanga nogo obanga bokwe konya kuruase obokongo bogocha kuruase ngana erengete gotware naro no kwaka korondo kole nigo nabengo batiga sama goka ye Frida chinga kyarabe gago sanga no mogeni oito niwo manchi muri elia sege keke kerbo siento batokumerana no mogeni buri tukolia lero to gusanga amange toskato nyigera enda kubati mu rubiri rw'ensakya bono mabye Undizi TV obwansu bw'omugusi esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nigego kumanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic